Ángela Aguilar, el análisis que esperabas, el definitivo, el que revela lo que otros no ven, su lenguaje corporal, su psicología más allá de las palabras. Descubrimos las emociones ocultas detrás de su discurso. Prepárate. Hello, llamitas encendidas con los soy Carol, dándole la bienvenida al canal donde le ponemos de una la opinión a todo lo que es trending topic en social media, en el espectáculo. ¿Y quién está haciendo trending topic? Sigue hasta el día de hoy, Ángela Aguilar. Quiero aclarar que yo no soy experta en lenguaje corporal ni psicología. Todo lo que comparto es simplemente mi interpretación o reflexión personal basada en la información disponible y observaciones generales. No pretendo sustituir el análisis profesional de especialistas en estas áreas. Invito a quienes estén interesados a consultar con expertos certificados para un entendimiento más profundo y preciso. Ahora sí. La controversia empezó desde que Glamour México anunció que Ángela sería reconocida como Mujer del Año. ¿Por qué? Por un lado, tiene un talento innegable y una herencia musical de oro. Por el otro, muchos creen que el reconocimiento le quedó más grande que un vestido sin ajustes. Pero ojo, llamitas, más allá de la palabra, aquí vamos a analizar lo que su lenguaje corporal y tono emocional nos cuenta entre líneas. Y antes de continuar, queremos agradecer a nuestro patrocinador BullX en el mundo de la criptomoneda. Familia, esta es tu gran oportunidad. El mundo va a cambiar. El presidente Donald Trump ya anunció que el cripto va a ser muy importante para los Estados Unidos, para generar ingresos. Esta es tu oportunidad de entrarle a la criptomoneda. El trading es sencillo. BullX es tu plataforma que combina un intercambio descentralizado y que te ayuda a hacer el trading más rápido en cualquier de los cambios de moneda. Ya seas principiante o experto, BullX te da las herramientas para operar y optimizar tus estrategias de manera segura y eficiente. Hazlo ya. ¿Qué esperas? Empieza a generar mientras duermes. ¿Y sabes qué? Con solo $15. Haz clic en el link que aparece en la descripción de este video. Desde el primer segundo, Ángela nos mostró un lenguaje corporal que gritaba: necesito un abrazo antes de enfrentar esto. Literalmente lo tuvo. Su abrazo prolongado con Farrah, acompañado por roces en la espalda, fue como un checkpoint emocional. Emotional checkpoint, antes de lanzarse al escenario, un gesto que psicólogos llaman búsqueda de contención emocional. Este contacto físico largo grita: please, por favor, dame fuerzas para esto. ¿Qué fue lo que vimos? Postura ligeramente inclinada, casi agachada, como que estuviera jorobita. Esto es un gesto común en personas que se sienten ansiosas o incómodas, como si quisieran protegerse de algo. Manos cerca del estómago. Esa posición es un clásico gesto subconsciente de autoprotección en momentos de alta tensión. Voz suave, casi tímida, como que si quisiera pasar desapercibida. Estoy muy agradecida de estar aquí esta noche. Estoy agradecida con Glamour por este increíble reconocimiento. Gracias, Farrah, por tus consejos, por tus palabras de apoyo. Pues ella intentó pasar desapercibida, pero no lo logró. ¿Y qué significa esto? Pues Ángela llegó vulnerable, quizás cargando pues esa presión de un público dividido, pues la gran, más de 650,000 personas en Change.org queriendo quitarle el premio. Y eso pues ha de haber sido una carga pesada. El corazón, o mejor dicho, que abrió hacia Farrah con ese abrazo, es más que un gesto bonito. Es una búsqueda de contención emocional, como quien dice: por favor, no me sueltes, no me sueltes. Y un dato curioso: ¿notaron que no asistió a la alfombra roja? Esto podría ser un movimiento estratégico para evitar preguntas incómodas, obviamente, o críticas directas en un ambiente donde sabía que los cuchillos estaban afilados, algo que no hizo en la alfombra de los Latin Grammys, que fue el jueves. Ella no hizo eso mismo. ¿Por qué? ¿Cuál es la diferencia?
porque en esta estaba vulnerable, estaba sola. En la otra llegó toda su familia y el marido también. Entonces, en fin. Ahora el análisis psicológico. ¿Qué pasa por su mente? Ese abrazo no fue solo para la cámara. Las manos cerca del estómago y la postura encorvada son indicaciones de ansiedad o inseguridad. Es un mecanismo subconsciente que usamos, mejor dicho, para protegernos cuando sentimos que el ambiente es una amenaza. El contacto físico prolongado con Farah es su manera de regular el estrés y buscar seguridad antes de enfrentarse al público. Este es un momento de alto riesgo y Ángela necesitaba esa dosis de energía emocional para no desmoronarse frente a los reflectores. Mi opinión, Neón, of course, esto fue una estrategia emocional bien calculada. Fríamente no lo sé, pero calculada la fue. O un momento de vulnerabilidad sincero, o ambas cosas. Era un mix. Por un lado, Ángela es joven y está bajo el peso de su apellido, su carrera y una polémica pues que tiene a la gente debatiendo si merece o no el premio. ¿Fue sincera? Sí, porque esos gestos son difíciles de falsificar. Pero ojo, también hay un toque de conciencia. Ella sabe que mostrarse vulnerable le gana empatía con el público, que se encuentra dividido. ¿Cuál sería mi veredicto? Mi veredicto es: este fue un voy a mostrar mis emociones, pero también lo voy a usar para conectar. Estrategia, un poquito. Sinceridad, también. Porque en un mundo tan polarizado, el único camino para no hundirse es apelar a la humanidad de las llamitas encendidas que aún creen en ella. Familia, ¿ustedes creen en ella? Llamitas encendidas color neón. ¿Qué opinas tú? ¿Ángela fue auténtica o jugó bien sus cartas para ganarse un poquito de apoyo antes de arrancar? Déjamelo en los comentarios y encendamos el debate. Ahora hablemos de progresión hacia la confianza y el orgullo, porque lo mostró. Aquí es donde Ángela empieza a mostrar un cambio interesante. De la postura agachadita, pasar a levantar la cabeza y caminar hacia el podio con esa mezcla de humildad y orgullo que nos deja pensando, ¿es estrategia o pura autenticidad? ¿Y qué vimos en su lenguaje corporal? ¿Expresión de satisfacción? Claro que yes. El rostro de Ángela dice más que 1000 palabras. Lo logré. Este premio es mío. Una sonrisa ligera, casi contenida, pero con suficiente fuerza para delatar lo que realmente siente. Gestos calculados también. Se acomoda el cabello, entrelaza las manos cerca del estómago y hace ligeros movimientos de reverencia. Esas acciones buscan proyectar cautela y humildad. Pero ojo, porque están meticulosamente controladas. Su cuerpo también tuvo cambios en postura. Se endereza más al acercarse al podio, marcando un giro de la vulnerabilidad inicial hacia una actitud más segura. ¿Y qué nos dice la psicología? Aquí está el dilema que todos hemos tenido alguna vez. Querer disfrutar un logro, pero sentir que tienes que explicarlo. Ángela parece estar en esta lucha entre aceptar su premio y no alimentar las críticas. ¿Lo merezco? Claro que sí, pero ¿y si no lo creen? Cada gesto, acomodándose el cabello, tono de voz suave, manos entrelazadas, está llena de autoconciencia. Eso es lo que llamamos controlar la percepción pública, proyectar seguridad sin cruzar la delgada línea hacia la arrogancia. En mi opinión, mi humilde opinión neón, Ángela aquí jugó una partida de ajedrez emocional. Esto es teatro puro, llamitas encendidas, en el buen sentido. Ese rostro de satisfacción es imposible de ocultar, porque claro, es un premio grande y un momento importante para ella, pero con el ruido de la controversia como fondo, Ángela sabe que debe manejarlo con guantes de seda para no darle más leña al fuego. Mi veredicto, esto fue un sí, me lo merezco. Pero no quiero que
lo notes tanto. Es como querer comer pastel en público, pero a escondidas para que no te digan que comes mucho. ¿Lo logró? Depende de quién lo vea. Sus fans verán a una Ángela humilde y emocionada. Los críticos dirán que todo es parte de un show bien montado. Ahora dime tú, llamita encendida, ¿Ángela proyectó la confianza necesaria sin aparecer arrogante o fue demasiado cuidadosa intentando complacer a todos? Déjame tus comentarios. Llamitas encendidas, ahora sí se pone bueno. Ángela Aguilar nos regaló en el discurso un acto de equilibrio emocional que muchos podrían llamar arte. Caminar entre la línea de la humildad y la autoafirmación, mientras el nerviosismo la seguía como una sombra. Vamos a desmenuzar esos dos momentos clave. Hablemos primero de la tensión entre humildad y autoafirmación, que es el dilema de Ángela. Ángela intentó equilibrar la balanza entre la gratitud y el orgullo, pero como dicen en el barrio, no puedes quedar bien con todo el mundo. Esto fue el momento donde cada frase, cada gesto se analizaron al microscopio, dejando al público con sentimientos encontrados. ¿Y qué fue lo que vimos en su lenguaje corporal? Gestos de agradecimiento y reverencia, inclinaciones leves de la cabeza, entrelazar las manos, mantener ese tono suave a través de todo su discurso. Todo esto apunta a proyectar humildad y cautela. Pero también vimos pintado en su rostro las palabras que gritaban: este premio es mío y me lo merezco. Una contradicción fascinante entre lo que decía y lo que mostraba. Una voz que buscaba ser suave y cautelosa, reforzando la idea de que Ángela es humilde, pero con un trasfondo de autoconciencia. ¿Qué significa según la psicología? Pues que es una defensa contra las críticas. Esa frase que usó. Me llevo esto como uno más que, como decían muchos de mis colegas, no creo que me lo merezco, pero trabajaré para hacerlo. Esa es una obra maestra de comunicación estratégica. Con las palabras proyecta humildad. Con los gestos, como su rostro de satisfacción, parece estar reafirmando silenciosamente, pero sí lo merezco. Este contraste puede interpretarse como una respuesta a la presión externa, a las críticas, usando el premio como una forma de validarse a sí misma. La mezcla de humildad verbal y el orgullo corporal es un reflejo de una lucha interna. ¿Cómo ser auténtica en un momento tan dividido? Por un lado, quiere conectarse con el público mostrando vulnerabilidad. Por otro, no puede evitar mostrar satisfacción por un logro tan significativo. Mi opinión, Neón, Ángela aquí intentó caminar por una cuerda floja emocional. Chamitas encendidas, esto es un acto de equilibrio digno de aplausos. Ángela sabía que estaba en un ambiente donde cada palabra, cada gesto, cada expresión serían desmenuzados por sus críticos y sus fans. Su discurso fue una mezcla de verdad y estrategia. ¿Fue sincera? Sí, porque nadie puede esconder un rostro de satisfacción tan humano. ¿Fue estrategia? También, porque esas frases de humildad fueron claramente diseñadas para suavizar las críticas. El problema, ese contraste entre lo que dijo y lo que mostró alimentó las percepciones divididas. Para sus fans fue auténtica y merecedora. Para los críticos, sus gestos la delataron como alguien que intentaba demasiado complacer. Mi veredicto para este punto: Ángela jugó sus cartas lo mejor que pudo. La tensión entre humildad y autoafirmación no siempre se resuelven perfectamente, pero Ángela logró mantener un balance que, aunque imperfecto, la humaniza. Después de todo, ¿quién no se sentiría un poco orgulloso de recibir un premio tan importante? Imagínense ustedes, la mujer del año. Pero aquí está la pregunta clave, llamitas encendidas. ¿Creen que Ángela realmente proyectó humildad o sus gestos fueron una prueba de que se sentía merecedora desde el principio? Déjame tu opinión. Ahora hablemos desde el nerviosismo como eje central.
Desde el primer segundo quedó claro que Ángel estaba caminando sobre una cuerda floja emocional. Cada movimiento restringido y gesto autoconsciente nos habla de alguien que estaba hiperconsciente de cada mirada y juicio. Eso no es sorpresa, considerando la controversia que rodea el premio y el peso de su apellido. ¿Qué vimos en su lenguaje corporal? Gestos limitados. Ángel evitó movimientos amplios y se mantuvo en una postura contenida. Esto refleja cautela extrema, como si estuviera cuidando cada acción para no dar pie a interpretaciones negativas. Tocarse el cabello y estelazar las manos. Estos son clásicos signos de nerviosismo y autoconciencia. Es como si estuviera buscando algo que le anclara emocionalmente mientras navegaba un momento lleno de tensión. Su tono de voz, eso sedosito y pausado, este tono suave, fue un intento claro de proyectar calma, pero también reveló la fragilidad emocional que la hacía más humana ante el público. ¿Qué significa esto desde la perspectiva psicológica? Bueno, que Ángel está en una etapa de su carrera donde su identidad pública y artística aún se están formando. Este nerviosismo refleja el peso de querer demostrar que merece el reconocimiento mientras se enfrenta a las críticas del público que inevitablemente vienen con el apellido Aguilar. Es como si estuviera tratando de encontrar su lugar en tiempo real, enfrente de todos. El tono suave y cauteloso no solo habla del nervio, sino también de un intento consciente por conectar emocionalmente con el público. Al mostrarse vulnerable, pues busca empatía, pero al mismo tiempo intenta protegerse de posibles ataques. Mi opinión, Neón, el nerviosismo la hizo humana, pero también estratégica. Llamitas encendidas, este nerviosismo no es algo que podemos criticar fácilmente. Después de todo, ¿quién no estaría nervioso recibiendo un premio rodeado de tanta controversia? Más de 650,000 firmas que te lo quieren quitar. Pero lo que me fascina aquí es cómo su fragilidad emocional se convirtió en una herramienta para conectar con el público. ¿Fue genuino? Sin duda. Esos gestos autoconscientes no se pueden fabricar tan fácilmente. Fue estratégico también, porque el nerviosismo proyecta humanidad y la humanidad genera empatía en un público dividido. ¿El truco cuál sería? El tono sedosito, suavecito, sedoso. Y sus movimientos controlados le permitieron caminar en una cuerda floja sin caer en la sobreactuación ni en la apatía. Ahora mi veredicto. Ángela manejó su nerviosismo como un arma de doble filo. Por un lado, ese momento lo hizo más cercana y relatable, ¿verdad? Pero por otro, mostró que aún está navegando la tensión de ser una joven artista bajo un escrutinio brutal. Su fragilidad es su fuerza, pero también su vulnerabilidad que puede ser explotada por sus críticos. ¿Y tú, llamita encendida? ¿Crees que su nerviosismo fue un reflejo auténtico de lo que sentía o una estrategia para ganarse al público? Déjamelo en los comentarios. Familia, llegamos al corazón de la problemática. La controversia que rodea a Ángela no es cualquier cosa. Y su lenguaje corporal durante ese momento crítico lo reflejó. Ese contexto polarizado convirtió cada gesto y palabra en un campo de batalla de percepciones. Y vamos a analizar cómo se vivió ese momento en un ambiente cargado de emociones y críticas. Lo primero sería ver el contexto de controversia y percepción pública. Ángela no estaba subiendo al podio en un ambiente neutral, no lo estaba. Estaba entrando al ojo del huracán, con un público dividido entre quienes la apoyan y quienes cuestionan si merecía el premio. Cada gesto, desde su sonrisa hasta la postura de su cuerpo, se convirtieron en una declaración silenciosa. ¿Qué vimos en su lenguaje corporal? El gesto de satisfacción al caminar al podio. Vimos ese momento en que su rostro mostró orgullo humano y legítimo.
podría haberse interpretado como confianza o arrogancia, dependiendo de quién lo vea. En un ambiente más relajado, ese gesto sería completamente natural, pero en un contexto tan cargado, adquiere un significado más complejo. Ahora, por otro lado, proyecta humildad con gestos como inclinarse y entrelazar las manos. Por el otro, esa expresión de satisfacción, aunque comprensible, podría haberse parecido incongruente con su discurso de humildad. ¿Y qué significa esto según la psicología? Pues el discurso y el lenguaje corporal actuaron como un espejo emocional. Sus fans vieron orgullo legítimo y una joven artista que se esfuerza por ganar su lugar. Los críticos interpretamos eso mismo gesto como arrogancia o incongruencia con su narrativa de humildad. El contexto polarizado aumenta las percepciones extremas. En un ambiente donde el público ya llega predispuesto, cualquier señal, por pequeña que sea, puede alimentar narrativas opuestas. Para quienes creen que el premio es inmerecido, esa sonrisa fue un "te lo dije". Para quienes la apoyan, fue un gesto de empoderamiento. Mi opinión, Neón, en el contexto de una controversia, todo se magnifica. Llamitas encendidas. Aquí no estamos viendo una Ángela desubicada, sino una artista atrapada entre dos mundos: el orgullo personal por un logro importante y la necesidad de no avivar el fuego de las críticas. El gesto de satisfacción fue legítimo, por supuesto. Nadie sube al escenario sin sentir una pizca de orgullo. ¿Fue malinterpretado? Por supuesto. En un ambiente tan cargado, hasta una sonrisa puede parecer un pecado, familia, si la audiencia ya estaba buscando señales de arrogancia. El verdadero problema, ¿cuál sería entonces? La narrativa pública ya estaba escrita antes de que Ángela subiera al podio. Todo lo que hizo, desde su expresión hasta su postura, fue filtrado por los prejuicios del público. Mi veredicto: en una controversia, incluso los gestos más simples se convierten en declaraciones. El gesto de satisfacción de Ángela al caminar hacia el podio no fue ni arrogante ni inocente, fue humano. Pero en ese contexto polarizado, cada quien lo interpretó como quiso. Sus fans lo vieron como un momento de empoderamiento, sus detractores como una señal de incoherencia. ¿Qué opinas tú? ¿Crees que este gesto fue una expresión genuina de orgullo o una contradicción con su discurso de humildad? Déjame tu comentario. Familia Let, cerramos con broche de oro. El discurso de Ángela fue un reflejo de alguien que intentó equilibrar varias emociones en un contexto complicado. Su lenguaje corporal y sus palabras nos mostraron un camino de vulnerabilidad inicial hacia un cierre más confiado y conectado con su esencia. Vulnerabilidad inicial serían las posturas inclinadas, manos cerca del estómago y gestos de autoconciencia que reflejaron su nerviosismo y necesidad de apoyo emocional. Esa expresión de satisfacción al caminar al podio nos mostró que Ángela también quería reafirmar su valía y disfrutar el momento. Sus gestos calculados, tono suave y sus referencias al legado familiar dejaron claro que estaba intentando manejar su narrativa en un contexto polarizado. Mi opinión, Neón: Ángela fue muy humana y estratégica a partes iguales. Llamitas encendidas, su discurso es una cátedra de cómo manejar bajo presión, pero también una ventana a la complejidad emocional de ser joven, famosa y constantemente juzgada. ¿Fue perfecta? No, pero eso es lo que lo hizo real. Su vulnerabilidad inicial fue conmovedora, su orgullo fue humano, su contexto con su legado fue poderosa. El resultado: un discurso que dejó a todos hablando, para bien o para mal. Pero al final del día, Ángela nos recordó que incluso bajo el reflector más intenso, sigue siendo una persona buscando equilibrio.
Ahora te toca a ti, llamita encendida color neón. ¿Crees que Ángela logró proyectar el balance perfecto entre humildad y orgullo? ¿O su lenguaje corporal delató algo más? Ay, cómo me encantaría saber tu opinión. Recuerda, llamita bien encendida con mucho neón para comentar. Suscríbete si no lo has hecho todavía, marca la campanita para recibir futuras notificaciones de los videos que vamos subiendo. Y qué mejor manera de apoyar el canal que dándole like al video. Y recuerda que el chisme no se guarda, ese se comparte. Te comparto este otro.